Óh watée takalon uroe nyoe tanyoe na keugagalan maséng-maséng. Hai lôn seucara pribadi pih hana gli, teuh hana yo, teuh hana malée, teuh tapeugah. Gagal teuh. Ilôn pih na gagal lôn, ureuëng laén pih na gagal bacut-bacut sapo. Ha, meunyo saling menyalahkan hana keusimpulan. Teuma uroe nyoe saling memperbaiki dan mendampingi apa yang masih kita lakukan. Nyan meunyo tameutem-tem lagée nyan, insya Allah Taala akan ada perubahan. Ilôn ureuëng nyang peugah-peugah, ubé athé lôn peugah, ubé jeuet lôn peugah. Ilôn pih salah cit. Hai peue salah, mungkin salah tasampaikan. Maka keugagalan na bacut-bacut sapo. Pakon lagée nyoe nanggroe geutanyoe. Nyang Nabi peugah tanyoe hana teupat peuduek peudong lé. Neupeugah Nabi, "Qiwamud dunya," gét donya ngon peuet peukara. Ngon na ureuëng além nyang geutem seumeubeuet beuikhlaih geuh. Óh lheueh nyan ngon na raja nyang adé. Ngon na ureuëng kaya nyang murah até. Ngon na ureuëng gasien nyang bék na meupeunyakét até. Lé ureuëng além beugeutem seumeubeuet. Lé peumimpin beugeutem peujak amanah. Lé ureuëng kaya beugeutem bi, beugeutem peujalan, berbagi putra nyang ka geujok lé Allah. Maka uroe nyoe tanyoe na gagal droe teuh. Lé ureuëng seumeubeuet na keugagalan droe bak geuseumeubeuet. Mungkin hana beutôi bak geupeubeuet walaupun beutôi ata geupeugah. Cara mungkin salah. Ka meunan. Jadi bék nyang na deuh cara ngon nyang na deuh tanyoe salah gob sagai. Lé ureuëng kaya pih lagée haba nyan. Gobnyan na gagal geuh, keugagalan gobnyan hana geupakée amanah nyang ka geujok lé Allah. Hareuta nyang geubri hana teurarah bak ata nyang geupeurintah. Nyan sama deungon reuloh sinanggroe. Lé ureuëng gasien, gobnyan pih beugeuteupeue droe geuh. Ureuëng gasien gobnyan geumeudoa keu ureuëng além, geumeudoa keu ureuëng nyang, geumeudoa keu peumimpin, geumeudoa keu ureuëng kaya, geumeudoa keu droe geubri geusaba. Lé ureuëng gasien bék geumeudoa beujeuet keu kaya, hana kaya gobnyan kareuna teuka geupeugét gasien lé Allah. Nah, cuman gobnyan beugeutem meudoa beu-ék geusaba di ateueh cobaan nyang ka geubri lé Allah. Jadi nyan taci peukab bacut-bacut sapo, tameupeugah-peugah, tameupeutimang-peutimang, mungkin akan ada perubahan. Eh? Nyan keuh lagée nyan. Nyoe karab sawo lom, ah. Cocok. Jadi, ureuëng kaya nyan pintoe beuteuhah, Abiya. Ya, lé ureuëng kaya, ureuëng malém beugeutem peugah. Di ureuëng gasien, jaroe beuteuhah hai beugeudoa geuleueng kan? Beugeutem meudoa, ka meunan haba Rasulullah. Nyoe uroe nyoe ban peuet macam hana lé. Lé peumimpin, padahai gobnyan tugaih peumimpin bukan menguasai. Tapi lagée neupeugah lé Imam Ghazali, "Ad-dinu aslun." Agama pondasi kehidupan. Taseurahkan bak na ureuëng peumahaman. "Wal maliku harisun," neupeugah lé Saidina, lé Imam Ghazali. Sedangkan para pemimpin, para penjaga, para pemimpin, para penegak kebenaran ataupun yang memangku keadilan, tugas pemimpin adalah menjaga. "Wal maliku harisun," pemimpin itu bukan penguasa, tapi pemimpin penjaga. Putra nyang geujaga, geujaga amanah syariat Allah. Ha, makanya, óh watée tapeugah lagée nyan, Imam Ghazali ka lheueh neususon bermacam-macam kriteria untuk kedaulatan dalam saboh daerah ataupun dalam geutanyoe menjalani kehidupan dalam dunia nyoe. Ha, piléh peumimpin lagée tapeugah bunoe kon, na tuha peuet, na tuha lapan, na keuchik, na teungku imum, macam-macam lah. Melantik seorang pemimpin adalah sesuatu keharusan. Karena lé geutanyoe masyarakat geutaklif untuk ikhtiar. Melantik pemimpin, keupeue tujuan talantik pemimpin? Li khilafatin nubuwah, untuk melanjutkan kedaulatan perjuangan Rasulullah. Nah, putra tugaih keu pemimpin nyang talantik, nyang tapiléh nyan. Tugaih gobnyan hirasatiddin. Nah, menjaga agama. Wa siyasatid dunya. Dan siasah nyan mencari, memberi jalan keluar untuk kemaslahatan udeb lam donya. Sabab ngon göt donya, göt agama. Ngon na agama, teuraturnya dunia. Nyang ka lakoe binoe, taneuk peugah meudonya, meunyo hana donya, hana akhirat. Nyan payah taintat bak ureuëng. Bék óh watée ureuëng ka geupeugah-peugah masalah agama, dudoe ka ipeubandeng lé ureuëng nyan ka meudonya. Boh meunyo hana donya, pane akhirat, ka mumang ureuëng peugah. Nabi ka lheueh neupeugah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Donya teumpat mita keu uroe kiamat, keu uroe akhirat. Masalah lam donya, nyang keu nyan masalah uroe kiamat. Ureuëng nyang ka na u donya wajéb jak bak uroe kiamat. Masalah uroe kiamat, masalah tamé donya. Óh watée tapeugah bék meudonya, berarti meunyo geupeugah bék meudonya, nyan gobnyan hana geuakui na akhirat. Meunyo ureuëng geupeugah salah geupeugah, nyan salek buta na ni. Artinya, salah menangani perkara nyang maslahah keudroe keu donya dan akhirat. Nyan hana beutôi teungku nyan ka meudonya. Nyan i teungku pulen ka pulan, i teungku pulen ka pulen. Hana tatu'oh meupeugah pih, reuloh lé pikeran teuh. Tapeugah salah, han tapeugah salah. Watée geupeugah lé gurée-gurée, dudoe ka icok keusimpulan. I teungku nyan carông bak peugah, gobnyan meudonya aju. Meunyo hana donya, boh pane akhirat. Keu lheueh buet kan payah taintat beutrok bak ukée ceumeukam. Meunyo hana donya, boh kiban taneuk jak u haji. Taneuk jak ngon jaloe, boh jak aju ngon nyoe lé. Ka meunan. Ha, neuk jak ngon tepak. Pajan trok? Kan payah taék peusawat. Taék peusawat ka payah beuna tiket. Ha, meunyo teukeudi hana péng, pane péng, meunyo hana tamita, boh pane. Ha, maka nyoe uroe nyoe ilôn ubé ék kupeugah, kupeugah aju. Masalah geudeungoe lé ureuëng hana geudeungoe, ilôn hana urusan, ilôn tugaih peugah. Sabab neupeugah Nabi putra, bék ka harab keu ureuëng patéh. Balaghul anni, ka peugah nyang ka teupeue. Meunyo gata umat lôn, peugah ubé nyang jeuet gata peugah. Ha, ka meunan. Keu masalah lé tapeugah ureuëng hana geudeungoe, nyan hana tugaih geutanyoe. Tugaih ureuëng peugah geupeugah. Tugaih ureuëng deungoe geudeungoe. Lé ureuëng nyang jeuet geupeugah han geutem peugah salah geuh. Lé ureuëng nyang deungoe han geutem deungoe nyan na salah droe geuh. Artinya semua itu ada putra nan aturan dan ketetapan masing-masing. Ya. Jadi kan, agama nyang geupeutreun lé Allah Taala 100%, "Al-yauma akmaltu lakum," hai 100% tapeugah, nyan angka persen nyang ipeugah-peugah lé ureuëng, 100 meuteue. Nyan 100% agama, 70% nyan tanggong jaweueb ateueh jaroe peumimpin. Ma meunyo peumimpin hana geuteupeue, kiban keuneuk peulaku. Pakon rayeuk bak peumimpin agama nyoe, kareuna gobnyan na syaukah geuh, na teuntra geuh, na peulisi geuh, na hakim geuh. 20% bak ulama. Artinya, lé ulama nyang jeuet geusampaikan. Kareuna amar ma'ruf nahi mungkar kan meunurot makam dan martabat dan tugaih maséng-maséng. Tugaih teungku nyang jeuet geupeugah, geupeugah. Lé peumimpin geupeujak lagée nyang ka geupeugah. Lé geutanyoe rakyat biasa 10%. Hai tanyoe ureuëng gampông lheueh tadeungoe, tapeubuet. Man lheueh geupeugah lé ulama bak ureuëng gampông hana geutem treun peumimpin untuk geujak sambong peurintah amar ma'ruf nahi mungkar. Pajan seuleusai teuma? Pajan trok watée nyang ka han trok? Makanya tameudoa bak Allah Taala, hai tanyoe tugaih tameudoa lagée tapeugah bunoe tanyoe ureuëng gampông, ureuëng awam, ureuëng gasien. Tameudoa bak Allah Taala, "Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Ya Allah, bék gara-gara kamoe ka le that salah, ka le that desya, sehingga neupeubala udeb kamoe. Ya Allah, ngon neujok peumimpin nyang hana yo keudroe, hana sayang keu kamoe. Nyan meunyo teukeudi peumimpin lam donya nyoe keu Allah tan yo, keu geutanyoe tan sayang. Nyan ka trok nyang Nabi peugah. Putra neupeugah Nabi, "Sayati zamanun alal ummati," akan dihadapi lé umat lôn bak akhé zaman, na raja lagée rimueng. "Wa sultanuhu kal asadi," Nabi peugah. Peumimpin lagée rimueng. Óh lheueh nyan wa dzura'uhum kassabu'i. Para menteri, para kabinet neupeugah Nabi lagée serigala. Wa qudha'uhum kal kalbi. Para hakim-hakim bagaikan anjing yang kelaparan. Tahe sahabat até Nabi peugah lagée nyan. Dudoe neutanyong lé Rasulullah dalam keadaan tertunduk. Karena Nabi weueh bak geuingat keu umat geuh akhé zameun nyoe geutanyoe-geutanyoe nyoe. Neukheun lé Rasulullah, "Fa kaifa ya'ishul ghanam bainal asadi was-sabu'i wal kalbi?" Bayangkan, wahai para sahabat, seberapa menderitanya umatku pada waktu itu. Punya pemimpin bagaikan harimau, punya menteri bagaikan serigala, punya hakim bagaikan anjing yang haus dahaga, asoe ipajoh lé rimueng, darah ijieb lé serigala, tuleueng icok lé asèe deuk. Fa kaifa ya'ishul ghanam? Bagaimana menderitanya seekor ghanam, artinya kambing, wan nasu ajmain kal ghanam. Manusia nyang na bak watée nyan peureuséh neupeugah lagée kaméng lauteuen, ipicrok lé rimueng, diampeueng lé serigala. Idroh lé asèe ideuhom tajôh pih. Maka itu adalah menderita yang semenderita-menderitanya. Man pakon salah? Nyan, watée tatanyong lagée nyan, bék peusalah peumimpin laju. Lahé peumimpin lam tuboh rakyat. Tanyoe nyang intat peumeurintah trok bak peumeurintah. Ha, dari hasil pemilihan, dari hasil putaran suara macam-macam. Gét peumimpin meunyoe gét rakyat. Bék tapeusalah peumimpin. Sabab nyang piléh baroesa tanyoe. Ha, soe nyang tapiléh, soe nyang taintat, nyan keuh nyan nyang jeuet keu peumimpin, ka meunan? Ha, makanya, lé rakyat harus mengerti yang bahwa hal ikhtiari yang sesuai dengan hukum syar'i. Ya. Makanya, itanyoe masalah ileumé politik, nyoe payah tapeurunoe keu masyarakat. Tanyoe hantom tapeubuet masyarakat bah politik. Ha, leubeh-leubeh nyang ureuëng geuteubiet jok pemilu, soe-soe yue lé ureuëng geupiléh jok hana geutimang, hana geuteupeue maksud tujuan memilih nyoe hana geuteupeue. Asai ka na ija krong sikrek ka bereh geuh nyan, asai ka na kupiah saboh ka bereh, na breueh meutikam sak ka jeuet meunan. Meunyoe lagée nyan pola pikir, berarti nyan nyang salah soe? Ilong salah ku cit. Lôn hana kusalah gob tu. Lôn salah lôn. Peue salah? Saya belum menyampaikan yang saya paham tentang perkara yang memang teungoh tapeugah nyoe. Dan meunyoe sidroe sagai ureuëng peugah pih hana cit. Adak jeuet, itanyoe ubé-bé jeuet tapeugah aju. Ha, kan hana meuncéh bak ureuëng muphom-muphom that peugah. Peugah ubé-bé até tapeugah. Ha, taintat ubé-bé até taintat. Ha, meunyoe teukeudi hana ka keuh trok itanyoe. Ka keuh tapreh-preh udeb tanyoe dalam susah. Ha, hana tatem peugét islah. Kan salah gob nyang salah droe teuh. Maka, geupeugah, watée kamoe bala-bala lagée nyoe ureuëng beugeutem ibadat, beugeutem istighfar, beugeutem meuseulaweuet, leubeh-leubeh lam buleuen Ramadhan. Bék tapeuleueh meunan-meunan, taingat keu peujuangan Nabi Muhammad. Dub na jra keu Nabi bak geupeugét peujuangan. Akhirnya Allah Taala mengabulkan supaya kita menjadi umat terbaik dengan nilai ibadah yang terbaik. Geujok Ramadhan keu geutanyoe lé Allah. Neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, nyan cok Ramadhan jok keu gata, jok keu umat gata." Trok bak tingkat khairun min alfi syahrin. Sidetik Lailatul Qadar lebih berharga daripada 1000 bulan beribadah. Nyan kan karena perjuangan Nabi Muhammad, mukjizatnya. Jadi uroe nyoe, tanyoe ureuëng Aceh sebenarnya kon ureuëng nyang alergi dengan syariat. Dan hana pih ureuëng laén jak tham tanyoe bék bersyariat. Tanyoe uroe nyoe, masyarakat uroe nyoe, meunyoe bit padang pakat peudong syariat, meunyoe bit pakat peudong Islam, maka ureuëng beugeutem jak beuet. Ureuëng beugeutem peutimang agama. Sabab gét agama ngon beuet. Meunyoe hana, teuh hana, ilôn teuingat lôn that mantong syara meutuwah nyoe kon lôn peubloe-peubloe karena Abu ka hana lé, na saksi. Ha, watée mantong Abu Tu, Allahummaghfir lahu warhamhu, ha, bak saboh malam, ha, neutelepon lôn, ha, lé gurée di Blang Blahdeh. Bahkan, ya galak lom watèe lôn jak. Neupeugah lé Abu, meunyo teukeudi na lewat nyang thôn u timu, ci pajan di rumpok jak keunoe siat. Geududoe geutelepon, na Teungku Amat malam nyan di rumoh. Jadi, beudôh lôn peugah, na keupeue teuma tak preh lewat tajak inoe ju. Lôn teubiet di Jeunieb jak trôh bak Abu. Sira lôn jak umi, sira lôn jak keudéh u Matang ka. Neukheun lé Abu teungoh neuéh nyan, leumoh that Abu. Payah lôn tingét punyueng barô tadeungoe su, kareuna Abu leumoh that neumeusu. Peue neupeugah lé Abu? Hai aneuk meutuwah, tapeugah siat. Tapeugah siat bak ureueng Aceh, lôn ka tuha, han lôn jak-jak lé, han lôn peugah lé. Han lôn rumpok peugah lé. Nabi geupeusan bak umat geuh, bak geutanyoe umat Nabi Muhammad, nyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, peugah siat. Kun aliman. Meunyoe gata beutôi umat lôn, Nabi peugah beumalem gata. Han item malem, ya Rasulullah, lôn ka lheueh lôn beuet han item malem, meutoh aliman, beutatem jak beuet gata, meunyoe nyoe umat lôn jak beuet, peugah. Han lôn rumpok jak beuet sabe-sabe, ya Rasulullah, mustami'an, beutatem deungoe nyang namanya beuet. Beuet nyan bai'an. Sabab na ureueng peugah putra lé beuet, beuet bai'an. Bahasa Aceh, ha, teugeukheun lé ureueng jameun beuet, padahai meutuléh bai'atun. Man lé ureueng Aceh biasa nek-nek tanyoe jameun hana geutong baca, geupike beuet. Ha, dudoe ka geubaca sebenarnya bai'atun, bai'ah perjanjian. Meunyoe memang hana tarumpok deungoe sabe muhibban, buroh gata ureueng nyang sayang keu ureueng jak beuet, keu ureueng seumeubeuet, keu ureueng deungoe beuet. Walam takun wala takun khamisan. Bèk roh gata ureueng nyang hana roh sapeue, Nabi peugah keulompok nyang keulimong. Malam nyan di Tanjong Beuridi, hana lôn peugah peue laén, nyang keuh ata neupeugah lé Abu lôn peugah. Amanah Abu, meureumpok ngon lôn, tanyoe lôn meureumpok lôn ngon Abu siat, nyoe na amanah lé Abu. Berarti ureueng Aceh nyoe uroe nyoe, tanyoe han jeuet jiôh deungon agama. Aneuk-aneuk muda tanyoe, hai memang teutangieng generasi uroe nyoe susah, beuban, teuma soe taneuk peusalah. Teudeungoe beugal nyoe, beugal jih, aneuk miet ka rusak moral, pakon ék rusak? Berarti na ureueng nyang peurusak, pakon na, pakon beuhôi peurusak? Karena lé ureueng nyan al-jahlu jasun, neupeugah Nabi, orang yang bodoh dengan agama, maka dia berani dengan segala cara. Nyoe tugaih tanyoe ramé-ramé. Setiap masa ada orang, setiap orang ada masa. Ureueng jameun ka lheueh geupeuseuleusoe ubé-bé mungken. Nyoe uroe nyoe tugaih geutanyoe. Bèk tapeusaléh keu ureueng awai. Nanggroe Aceh uroe nyoe bak jaroe tanyoe. Aceh uroe nyoe bak jaroe geutanyoe umu-umu nyang ka 40, umu 30 thon, umu 40 thon. Nyoe tugaih tanyoe ramé-ramé, tapeubuet ubé-bé ék, paleng kureueng jaga seumayang droe maséng-maséng. Meunyoe biet aneuk jaga Aceh, bansa Aceh, seumayang. Bèk tanyoe beurani talawan Allah. Pane na makmu nanggroe meutaseumayang that. Tacok ata Allah, talawan Allah uroe malam. Ka mumang geutanyoe tapeugah bubahgia udeb. Ureueng Aceh, aneuk-aneuk muda Aceh bèk na nyang tinggai puasa. Hana hayeue tanyoe reman-reman that ngon Allah. Tapeugah reman ngon manusia, 'et na teuma reman ngon manusia. Beuhe lôn, hayeue lôn, bak soe tapeugah hayeue? Malek mawöt ka hana geuturi hayeue geutanyoe geuh nyan. Meunan lah kira-kira. Maka maséng-maséng geutanyoe punya teman, punya sahabat. Ha. Na ureueng nyang geupatéh watèe lôn peugah, na ureueng nyang han geupatéh lôn peugah. Barô geupatéh watèe geupeugah lé Teungku Haikal, sabab na pawang maséng-maséng. Ha, na ureueng han geupatéh watèe lôn peugah, barô geupatéh watèe geupeugah haba lé Teungku Jufri, geupeugah haba lé Teungku HSN. Ha, meunan-meunan lah. Karena mandum geutanyoe kan na ureueng nyang memang ureueng nyang seutia deungon geutanyoe. Maka ureueng nyan tolong ajak untuk lebih giat dalam memahami, menjalani syariat. Timang keudroe singoh teungku nanggroe nyoe. Bèk gadoh tapeugah meunoe, tapeugah meudéh, nyang liang peuraturan nyoe, peuraturan jih, pokir nyoe, pokir jih. Ureueng jameun hana sapeue na, hana deuk gagoe. Nah, tanyoe ka mangat preh-preh bantuan di uroe teuntu. Nyan lampôh likot moh muteun laju. Ha, ipeuduek, irumpok duek ceurapée likot moh. Han geucah, pakon han geupula bak-bak bi lé ureueng gampông. Han, mangat preh péng PKH, mangat preh péng BLT, beurati lé geutanyoe uroe nyoe ka manja. Ha, makanya Nabi neupeugah, jok bantuan keu ureueng nyang beumanfaat keu ureueng laén. Nyoe taneuk bantu ureueng nyan tanyoe. Na ureueng lakée bantu bak tanyoe. Ka tacok keusimpulan tabantu dan ék tabantu. Berikanlah bantuan kepada seseorang yang dengan bantuan itu bermanfaat kepada orang lain. Ha, nyan keuh nyan keujadian jameun watée Nabi neukalon sidroe ureuëng teungoh mita seudeukah, Dudoe neupakat galang donasi lé Rasulullah, Nabi pakat hue céléng. Jadi masalah pakat ureuëng meuseudeukah nyan bék malée teuh. Peurintah Allah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Bék até ka tapakat mita seudeukah ka peubéb ureuëng lakée seudeukah, sang-sang keu gobnyan teuh geulakée. Ka meunan. Cobalah tanyoe beupositif pikeran, tanyoe ureuëng Islam beucarông-carông. Tanyoe ureuëng Islam harus arif dalam menangani masalah, memahami masalah. Gadôh ipeubangai lé gob sabe. Meunyoe hana pikeran droe, jok pikeran gob, meunyoe hana politik droe, jok politik gob. Meunyoe hana reuncana droe, tanyoe akan direuncana lé gob. Masa lampôh tanyoe teutaleuh tapula bak bi, dudoe bak bi tanyoe icok lé ureuëng laén. Awak kapitalis nyang beutôi-beutôi meulanya akai. Tanyoe ureuëng Aceh pih hana tém beudôh. Maka masyarakat Aceh ci beudôh syedara meutuwah. Peurtama ilée ingat keu akhirat, peue treuk nyang peureulée tapeubuet. Insya Allah Taala akan na perubahan, geujok lé Allah. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Peue treuk lawan nyan ayat Quran, ka meunan? Maka, peue maka? Untuk menangani masalah masyarakat uroe nyoe, tanyoe mandum masyarakat harus bangkit. Tanyoe hana ingin keterpurukan. Karena geupeugah lé UAS, kita takut dengan kegelapan, tapi malas membawa cahaya. Kita takut dengan kemiskinan, kenapa kita tidak patungan untuk saling menjaga? "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Nyang bak tatham ureuëng han tabi cok péng simpan pinjam, péng riba. Dudoe ureuëng gampông teungoh deuk kan geutanyong, "Hai Teungku, meunyoe nyan hareuem, nyang haleue pat?" Geutanyong ureuëng gampông bak lôn na, geutanyong di lôn sambeuet. "Meunyoe nyan hareuem, Abiya, nyang haleue pat?" Ngabéh lé kucok ata hareuem nyan. Itanyoe pih até geutanyong nyan teukeujot teuh. Padahai lam Quran ka lheueh na jawaban. Sebelum pertanyaan itu hadir, Nabi ka lheueh neupeugah, ayat Allah neubaca, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa," saling tolong menolong untuk menjaga orang lain melakukan berbuat taat kepada Allah. Bék gadôh tatulông meunulông lé geutanyoe bak buet keujahatan. Kiban Nabi neucok sikap watée neuhue céléng nyan. Neupakat sahabat tiek céléng baju sapo, na nyang tiek sidirham, na nyang tiek 2 dirham. Dudoe geucok péng nyan lé Nabi geujak bloe paci. Keu ureuëng mita seudeukah kon breueh Nabi neujok. Peue cit, lheueh geubloe gandom bacut keupeue geupajoh uroe nyan, geujok paci saboh lé Rasulullah. Tahe ureuëng até geujok paci lé Nabi. Ha, neupeugah lé Rasulullah, "Nyoe pat paci seudeukah kamoe ramé-ramé, hai syedara meutuwah, nyoe deungon paci nyoe droeneuh beuhasé neubantu ureuëng laén." Geubeudôh sahabat nyang geuteurimong seudeukah bak Nabi seudeukah beureukat, geucok gandom neupuwoe u rumoh ata neubloe lé Rasulullah, hasil péng céléng. Keukuatan Islam baroe jih kon gara-gara hebat muprang beuh. Ureuëng jameun, hayeue geuh kon gara-gara le geumuprang, tiga geumuprang, cara geumuprang kon. Hebat Islam awai kon gara-gara ureuëng kaya, padum droe sagai ureuëng kaya. Tapi sosialnya yang luar biasa. Uroe nyoe lé geutanyoe kabeh putôh keuneuk lah. Ureuëng-ureuëng kabeh ibloe lé ureuëng meurasa. Nyoe meunyoe lagée nyoe cara Teungku ka payah. Tapeugah haba ngon tameh sang. Maka jih kan, nyoe lôn peugah, ilôn secara pribadi lôn nyoe ka lôn curhat. Apa yang saya harapkan dengan kegiatan hari ini? Nyoe uroe nyoe aneuk miet nyoe nyang na sajan lôn sidroe dua nyang ka na, geutanyong lé ureuëng, "Peue treuk na harab droeneuh bak Abiya bak ureuëng nyoe?" Lôn hana kuharab sapeue, Teungku. Nyoe bak peureuté awak Imak Num bunoe kon na ureuëng tanyong Imak Num, "Hoi Mak Num, hoi Keumala, na ka ijak bak depu, hoi lé kaya magun." Peue treuk nyang lôn harab bak awak nyoe? Saya tidak mengharap apa-apa sama mereka. Hana lôn harab ibalah jasa. Sabab rayeuk awaknyan kadang ka meuninggai geutanyoe. Cuman yang saya berharap akan ada perubahan di dalam pikiran mereka. Nyoe awak nyoe lôn peugah, tapi nyoe awak kah nyang na sajan lôn watée rayeuk keuteungoh, tameudoa uroe malam beu ék ka duek dayah, beucarông keu, beubeureukat iéleumé keu, beu ék ka bantu ureuëng laén aneuk meutuwah lagée lôn bantu awak kah. Lôn abéh kuseutôt ureuëng rata lôn kiek, soe nyang tem meungon ngon lôn kumeungon mandum. Nyang peunteng awak kah beu-udeb keuh. Nyang peunteng awak kah beujroh keuh. Singoh watée ka kawoe awak kah, tolong jemput aneuk yatim laén 10 droe. Awak kah ka kawoe u gampông, meunyoe tuha lôn singoh mantong panyang umu kuyak intat keu u gampông. Ka lheueh kupeukawen-peukawen kujok balée-balée saboh. Cok aneuk yatim laén 10 droe untuk kapeubeuet kabi bu lagée lôn bi bu awak kah. Pat nyang kamita, kamita ka lagée lôn mita uroe nyoe. Uroe nyoe na sajan lôn 500 droe leubeh bacut. 5 takali 500. Sama dengan 5 kali 5, na ureuëng 2500 droe singoh. Man 2500 droe ék dipeuseulamat lé awak nyoe, lé ureuëng laén geupeuseulamat lom. 2.500 takali 10 lom. Sama dengan 250.000 jak seulamat ureuëng Aceh. 25.000 seulamat ureuëng Aceh ka na dalam neubeuet, ka na dalam seumayang. Harus beurtahap tapeubuet nyoe syara meutuah. Geutanyoe bék gadoh tanonton, peusalah ureuëng nyoe, tapeusalah ureuëng jih. Ureuëng jameun hana goe lagée-lagée geutanyoe. Maka meunyoe pakat woe bak jameun, woe mandum. Kiban woe mandum, woe bak taat, woe bak ibadat. Beu-udeb dalail khairat lam gampông. Aneuëk-aneuëk muda nyoe bék tapeusalah, aneuëk nyoe nyang ka liar pikeran bék tapeusalah. Geutanyoe salah cit hana tajeumput awaknyan. Pakon tateubiet i dayah, tabeudôh tajak seumeubeuet bak keudè kupi jih, tajak seumeubeuet bak keudè kupi jih. Ha, na meudeh lheueh taduek bak teumpat beuet nyan kan ka jeuet tawoe. Tapi han tawoe ilée, tameungon ngon awaknyan. Rata terminal tapiôh, pat nyang na keudè kupi lôn piôh. Keupeue? Lôn meungon ngon awaknyan. Ka jak hai u dayah sigoe-goe kupeugah. Ka saweue adoe keuh. Man óh watée jak ka sering-sering meuduek-duek ngon geutanyoe, kan ka na pikeran laén beu. Nyoe geutanyoe harus menjemput bola. Bék gadoh tapreh ureuëng ijak bak geutanyoe. Geutanyoe hantom pernah tajak jemput jih, tajak meurumpok ngon jih. Nyan meunyoe meunurot lôn keusalahan. Nah, maka oleh karena nyan, nyoe na ureuëng 474 droe. Siplôh-plôh droe sapo mantong taseutôt ureuëng lé geutanyoe nyang sama pikeran ngon geutanyoe. Nyoe nyang ka geudeungoe nyoe, berarti nyoe karab nyambong lah ngon pikeran nyang tapeugah nyoe. Man siplôh-plôh droe sapo, kan na ureuëng 1.700 droe. 1.700 droe na ureuëng, 10.000 sapo tameuseudeukah lam sibuleuen, 10 juta syara meutuah. Jeuet taintat aneuëk yatim, meu-10 droe u dayah. 10 juta, 10 droe, sidroe sijuta ju ngat seunang i. Kan na péng tiang 10.000 sapo, lôn 10.000, droen 10.000. Tapeugét nomor rekening saboh, tajok bak sidroe ureuëng, i gobnyan geuteurimong péng seudeukah 10.000 sapo. Meunyoe ka pakat nyoe na 100 teuh, 170 teuh, nyoe na 200 droe lah ureuëng. 200 takali 10.000, kan na cit péng syara meutuah. Bék le takheun, 5.000 sapo pih jeuet, na cit péng 10 juta. 10 juta kan jeuet tajak intat ureuëng u dayah, meu-10 droe. Tangieng bak dayah yatim duek jih. Tajok breueh, tajok péng, tajok kitab. Aneuëk droe teubiet hana lom na, ataupun na keuluwarga nyang gohlom mungken tajak jok beuet. Malém awaknyan singoh, ubé raya manfaat geujok lé Allah. Maka dalam hal nyoe syara meutuah, seubeutôi jih meunyoe taneuk peugah kan ka phét mareh teuh. Ha, idroe ku alah na, nyang paleng brat kaya uroe nyoe geubri lé Allah, su ku hana habéh-habéh. Nyan tieb malam tamat miet tasurak-surak, alhamdulillah geubri lé Allah Taala hana paro-paro su. Nyan rahmat Allah nyang Allah Taala jok luar biasa. Ha, péng teuh ka hana ka meunan. Ha, teukeudi meunyo na péng pih. Ha, ya awak nyoe pih cukôp jai peureulée péng. Nyoe meunyo teukeudi taneuk peugah, taneuk peugét. Apa yang masih kita lakukan? Tuha peuet, tuha lapan uroe nyoe, nyoe uroe nyoe lagée nyang ka na droe ya ju. Ha, tanyoe tabayang-bayangi, tapeugah-peugah, tapeugah-peugah. Soe-soe nyang tem peubuet, soe-soe nyang tem teurimong, soe-soe nyang tem peulaku. Teuma treb-treb kan jroh keudroe. Ha, meunan lah kira-kira peundapat bak lôn bacut, nyoe kupeugah bak lôn sabe-sabe, pih hana geurumpok peugah bak ureuëng laén. Nyoe jeuem ka poh 3 lewat 5 minét bak jeuem droe ku, droe ku na meugun lé bék deuh awaknyoe. Beutôi, Biang. Beutôi. Beutôi, Biang. Nah, jadi meunyoe cocok ka keu tameupeuka-peuka, bék cocok bak TikTok tok. Oh, Biang. Cocok TikTok, TikTok. Beutôi, beutôi, Biang. Itu dijuruskan kadang, Biang. Ai, beuna, pakat peugah nanggroe. TikTok ka tatapap leumo. Di gampông juga dah anggai. Tanyoe bak TikTok dah peugah, peue peugah gampông i langét. Hah? Allah Rabbi. Ya, oh, nah. Iji tu kumpul lé, bék, hana, kong nyang kai wé-wé di. Hai bu kali kuah tagun kuah lé, beuh. Iya, biya, iya, biya. Bah, hana nyoe teungoh hana peutugaih dayah. Tinggai droe ku ngon muda ka payah kuah mangguan ke, ceruh manok lagi, aku tagun gulai lu. Siap, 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 biya. Terima kasih, biya. Terima kasih. Oke, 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 oke. Lain dah menempa lom. Kang, ku ai kang sambung droe ni. Sebab nyang na lôn hana jeuet peugah haba droe ni. Oh, hana, itu. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam.